Ratou tale na matasere na Cagi ni Delaiyatova, na veiliutaki maqosa nei Ledua Cakacaka. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, sa na tekivu tiko yani na nomuni nanumi ena sere. Na Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Nanuma tiko, iko sa sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, ena Viti FM YouTube channel. Qai vakaleleca tiko mai kina na nomu kerekere ena yakavi nikua. Vola mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vakavinavinakataki vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Fiji. Bula vinaka Api Meleki Tavuto, bula tai. Lipe Wainibuli, bula vinaka na vasu ni Naiviroro mai Vuci Tokatoka mai Tailevu. Lipe Wainibuli, sema sara tiko beka mai Gisborne mai Niusiladi ena yakavi nikua. John Kumar Colovina, bula vinaka bai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Bararaveli mai Sigatoka ena yakavi nikua. Mister John Kumar, bula vinaka bai. Love from Bararaveli Road in Sigatoka. John Kumar, Watisoni Verivalu, drau bula vinaka kemudrau. Sa vakabula sara tu yani Australia ena yakavi nikua na iwase ni gauna ni Viti FM Suru na Belo. Watisoni Verivalu, bula vinaka Kethi Tako, bula vinaka Ova, kalougata tiko na veiqaravi qo ga ena Kali Place mai Tacerua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Kacaraini Tabuanoka. Bula vinaka naita. Sketch Roko, bula vinaka, sema sara tiko mai Dokana i Suva vei Buati, o Ana, o Rachel kei Baby Buna. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua ena noda veivale ni kuro kece sara. Vei kemuni tale ga na marama tina o ni sema tiko mai ena yakavi nikua, Happy International Women's Day. Vinaka, qai dua ga noqu kerekere. Qai share-taka tu yani na video qo. Share-taka tu yani na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Facebook Live. Era se bera vakadua ni se bau sema mai kina ena dua na gauna. Viti FM Suru na Belo, qai share-taka tu yani vei ira na video qo ena yakavi edai. Ni sa bula vinaka tale ga na gone vuli, o ni sa suka mai na vuli. O sa tiko qori e vale, o sa veivuke tiko vei Nau e valenikuro. Ena kena saga me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi. Kevaka e warai ni dua na ka ena vakaogai iko kina o nomu na ena yakavi nikua mai vale. Sa gauna vinaka sara na gone mo sa sisili. Vakaisulu ni katakata vinaka, dua vei iko na bilo ti, cakava sara na nomu homework. Baleta e so na gone vuli e qai dau lai wakia vata tiko na vakayakavi kei na caka homework. Au qai cakava ga na noqu homework ni sa oti na vakayakavi. Na oti na vakayakavi, au na tukuna ga vei iko ni sa tawa na ketemu, a sa vinakata sara ga na babai. Cakava rawa qo nomu homework. Me qai gauna ni vakayakavi sa oti tu na kena cakava na nomu homework. Kevaka o sega ni dua na ka o kila me baleta nomu ka ni vuli, nomu homework solo mai koronivuli, tarogi Na se Ta, ena rawa ni rau na veivuke kina vei iko. Vinaka, au na vakabula tu yani na noda vuravura levu qo. Ena vanua cava ga ka sema tikotiko mai kina na kaukauwa vaka internet, o sema tiko mai na dua ga vei iratou na platform e tolu, Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok kei na Viti FM YouTube channel. Au kerekere ga, qai share-taka tu yani na video qo vei ira na nomu friends. Bula vinaka, tomani tale tiko na nomuni nanumi na sere ena Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Lomi Peter Savea, Aranayadrau, Te Kuiti ga qo e Niusiladi. Bula vinaka Kali Lawe ni Vecena. Bula vinaka Mike, keitou sema sara tiko yani qo ena yakavi nikua ena koro Nacokaika, mai Naitasiri qo ga e Tepuke e Niusiladi. Bula vinaka Lipe Wainibuli, vinaka vakalevu na sema tiko mai Gisborne ena yakavi nikua Lipe Wainibuli. Bula vinaka Meli Nayacalevu, vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Brisbane. Meli Nayacalevu, Ronu, Nio, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Lia Koroi Nakulinivalu. Bula Mike, Josese ga me qai nanumi tiko na sere, Josese, o Ashnila, Rosi, o Dilusi, qo ga e Freshet ena makete levu e Suva. Bula vinaka Labalaba L Noni, bula vinaka Mike, Emily Rose, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei Na Makareta, Na Elizabeth, o Peci, o Setaita, o Salote kei Emily, qo ga e Marata mai Wailoku. Bula vinaka Lavin Rotini, bula mai, keitou vakabula tu ga yani qo e San Jose mai California, vei noqu itokani o Mili. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Bula vinaka Ase Naca, cola vina Mike, qo ga e Rukuruku Levu, Cuvu mai Nadroga. Na vakabula tale tu ga yani na yakavi nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Rupa Rosi, Kalsa families, o Tori, o Sina, o Vere, o Josh, o Rupa, o Monica, o Jobi, Ilimo vata kei Meli. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina, loma ni lori, taxi, na minibus kei na basi, se na lori cava ga iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua, digitaka tiko na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka. Nomuni itokani qo Mike Radua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vua na noda timi levu ni Drua. E rau na sota kei na timi ni Chiefs ena siga Vakarauwai qo ni vo e 25 na miniti me 4 mai na rara levu na Churchill Park mai Lautoka. Eratou na qito e liu na noda gone yalewa, na timi ni Fijiana Drua, ena sota kei na timi ni gone yalewa ni Reds. Ena veimama beka na dua ena siga levu, oti ya sa qai qito na noda timi levu ni Drua ena yakavi kei Chiefs. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na boys, timi ni Drua, ni dou na qito sara vakaukauwa me davo na timi ni Chiefs ena siga Vakarauwai qo. Na italanoa ni sere na Edela, Voqa kei Lewayasi. Sa vo e 5 na miniti me 5 tale ga na kaloko na iotioti ni wasewase ni noda veinanumi ena yakavi nikua. Bula vinaka JJ na yago damu, bula vinaka, qo ga i Roma, Taveuni, nanumi tiko mai na sere qori vei keirau na Teidalo tiko qo, o Vilise vata kei Manu. Bula vinaka Bani Ratu mai Tavuki, bula vinaka qo ga mai Nabudrau, qai kerea tiko na sere qori me qai nanumi tiko mai kina tale ga na vei kemuni Dibania. Qo ga e Amerika, California, Diso kei Turusi, mai Malawi, mai Africa, vata kei Elani, Pacific Polytech. Bula vinaka Joe Loma Ligaloa, bula vinaka Draubuta ga qo me qai nanumi tiko mai na sere qori o Bill, o Joe Scobie, vata kei Steve, Kete na Kauyaca. Bula vinaka Mike, na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko kina o ira na lewe ni koro kece sara mai na Vuniasi, mai Naitasiri, qo ga na veinanumi e gole sara tiko yani ena Howell Road e Suva. Bula vinaka Eloni na Saku Tamai Una, qo ga e Nagado mai Nadi, sere qori me qai nanumi tiko kina o Eloni Tamai Una, kei Unaisi na Saku, Ranadi Tinai Una, Samuela na Bautini, kei Talatala Iliasa na Sedra, ena tabacakacaka e Toboniqio, Vugalei, mai Tailevu kei na nona vuvale. Turaga kei na marama, na sere qo sa na noda kece sara ena yakavi nikua. Sere vou mai vei iratou na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Na Senikau ni Qamea. Vinaka, sa cava tale ga kina na noda veinanumi tiko ena sere. Suru na Belo sa na cava tale ga na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vosota kevaka au sega ni cavuta na yacamu. Sere qo eda sa vakaivotavota kece kina ena yakavi nikua. Kalougata. Ni vakacegu.